Tomba, hayang chichena yum sidagi thadokturna chatkiba matamdane aina nangbu aigi awpot aina pudingine nang sidaga thanamya poteda mayam sinang chathokpikhidana puro adugane hayeng nang nupaga nangagi kadudane magi makona mahek sabiro kainu khangdimi lao thengeba hoise ai yum manung damta changugige ado horeni bani thengnadi halakumsiko madine ai udradi matinja ka mate chaw yadabani wakhalga nungai tedana amuk mathanda amuk ningba karaga suicide taw lemadi kanagi mangjabano ha ai khakta kina trosi mangja doise as yare he chalo nangi tomba se matu bhoramage is no tomba se chichegale muse tomba chichegale minarmuko ha nasi thoibisidi nangoda lupedana nangoda roibida ngauredana ado tomba haisu haibani nangse mahidi kaya yahandabida kangna pasana ngau khairaba champraga sumjalaga nangi sigi natroksidagina nakhongsi phauba amata manghandabida naminini humni nangi mahausidi kaubangam ni thajateda ado aina nangse nongma natraga nongmadine khangda ngoba haibase aigi lengdraba pandamne chachila nangi tomba sidi ai chalamdai sida amte chupange kaino haisibo as tukatse he ore he tukachagre oi chegi tomba nang ije bu araga nuko na chega nanga kuina lai mina waina tablam dare mathang ma pok dadi na chega nanga mu thengna siko yare he paktre he nang su loi khasibo naromjida thajal sabadi horen malik chasa doini ahini mudi thunge chegi tomba hello takudo hello takudo hello tadre Doctor na nangunda warawa malay harini. Kedobagi warawaga thambirino.